Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Saat ini kita sudah berada atau sampai ke hadis yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin wa'fu anna wa 'anil muslimin wa qina wa iyyahum syarra masya'ibid dunya waddin. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Al-hadithu sadisu ay hadza al-hadithu sadisu utawi iki iku hadis kang nomor 6 an Abi Nasrin cinarita saking Abi Nasr al-Wasiti kala ngendika sapa Abi Nasr sami tuwus ngrungu sapa ingsun Aba Raja ing Aba Raja al-Ataridi kang bangsa Ataridi yuhaditsus den omongi an Abi Bakrin saking Abu Bakar As-Siddiqu kang bener radhiya mugi-mugi ngridani sapa Allah Gusti Allah anhu saking Abu Bakar anna Arabiyan ing setuhune wong Arab ata iku teka sapa Arabiyan ilan Nabi maring Gusti Kanjeng Nabi sallallahu taala alaihi wasallam. Sallam mugi-mugi paring rahmat adim sapa Allah Gusti Allah taala halim mulur Allah alaihi ing atase Rasulullah wasallam lan mugi paring rahmat salam sapa Allah. Faqala mongko ngendika sapa Arabiyan balagha wis nekani ni ing ingsun angka saking panjenengan ya Rasulullah annaka ing sedune innaka ing sedune panjenengan takulu iku ngucap sapa panjenengan minal jum'ati rupane ucapan minal jum'ati ilal jum'at minal jum'ati saking dina Jumat salat Jumat ilal Jumat tumeka maring Jumat kang weneh wa minas sholati lan saking salat ilas sholati tumeka maring salat meneh kafaratun utawi iku dadi panglebur dosa lima keduwe dosa bainahunna kan ing ana ing dalem antarane minal Jumati ilal Jumat wa minas sholati minas sholah liman keduwe wong ijtan apa kang ngeduwi sapa wong al-kabaira ing pira-pira dosa gedhe kala ngendika sapa Rasulullah na'am hiya bener. Jadi ada satu orang Arab yang mendatangi Nabi, dia dapat dapat kabar atau dapat hadis dari yang didengarnya dari orang lain, kemudian seorang Arab ini pergi sendiri ke Rasulullah untuk mengkonfirmasi apakah hadis itu benar apa tidak. Dan hadisnya itu bahwa dia itu mendengarnya itu seperti itu, bahwa dari sholat Jumat ke sholat Jumat berikutnya itu adalah sebagai pelebur dosa. Apakah itu benar atau dan juga dari sholat yang satu ke sholat yang lain apakah itu juga menjadi pelebur dosa bagi orang yang orang-orang yang menjauhi dosa besar. Maksudnya dari hari Jumat sekarang misalnya itu dari ke Jumat yang akan datang itu artinya atau dari Jumat yang dulu ya, dari Jumat yang dulu ke Jumat sekarang itu sebagai pelebur dosa. Terus dari sholat yang satu ke yang lain seperti dari sholat subuh ke sholat duhur, dari sholat duhur ke sholat asar, dari sholat asar ke sholat maghrib, dari maghrib ke sholat isya itu sebagai pelebur dosa ya, apakah itu benar apa tidak bagi orang-orang yang menjauhi dosa besar? Rasulullah mengatakan iya itu benar. Faqala mongko nuli ngendika sapa Rasulullah tsumma zada nuli kari-kari nambahi sapa Rasulullah ing faqala mongko nuli ngucap sapa Rasulullah al-ghuslu utawi atus yaumal Jum'ati ing dalem dina Jumat iku kafaratun dadi pelebur dosa wal masyu hale utawi lumaku ilal Jum'ati maring Jumatan maring salat Jumat iku kafaratun dadi pelebur dosa juga wa kullu qadamin utawi saben-saben jangkan minha saking masyi ilal Jum'ah iku ka amali isyarina kaya dene ngamal 20 apane sanatan taune. Terus Kanjeng Nabi meneruskan dawuhnya, meneruskan keterangannya, tidak hanya itu bahwa
eh, mandi di hari Jumat itu juga sebagai pelebur dosa, dan berjalan ketika kita akan melaksanakan sholat Jumat ke masjid itu setiap jangkahnya atau setiap langkahnya itu diberi pahala oleh Allah sebesar seperti orang beribadah atau beramal selama 20 tahun. Faida farago mongko tetkalane wis rampung minal Jumati saking salat Jumat an ujiza ikutin bales bi amalimi atai sanatin kelawan amalan miatai 200 bi amalimi atai sanatin kelawan amalan 200 tahun. Dan ketika kita sudah selesai sholat Jumat, artinya kita itu diberi pahala oleh Allah 200, kira-kira itu 200 tahun beribadah. Jadi Islam itu semudah itu mencari pahala, tapi juga mudah juga untuk mencari dosa, itu Islam. Tapi sebenarnya kalau kita pikir kita berbuat kebaikan, kita beribadah kepada Allah itu nggak bermodal, tapi untuk bermaksiat sendiri itu memakai modal. Tapi ya itu banyak yang suka. Rawawus nyeritakan hadal haditha ing ikilah hadis sapa Abu Bakar As-Siddiq kang jujur radhiya mugi-mugi ngridani sapa Allah Gusti Allah taala hale maulur Allah anhu saking Abu Bakar wa dzukira lan wis den tutur annahu ing setuhune Abu Bakar iku kana ana sapa Abu Bakar tajiron iku wong kang dagang waktal jahiliyati ing dalam waktu mongso jahiliyah atau zaman jahiliyah. Wa kana lan apa sababu islamihi sebab islami Abu Bakar annahu ing setune Abu Bakar ro'a iku weruh sapa Abu Bakar ruyan ing impen fi Syam ing dalam negara Syam. Faro'a mongko nuli weruh sapa Abu Bakar mana mahu ing turune Abu Bakar inna syamsa ing setuhune srengenge wal qamar lan rembulan yakunane iku ana karone syams wal qamar fi hijrihi iku ing dalem kamare Abu Bakar fa akhadha mongko nuli nyekel sapa Abu Bakar huma ing karone syams wal qamar biadihi kelawan tangane Abu Bakar wa dhamma lan memeluk sapa Abu Bakar huma ing karone syams wal qamar ila sudurihi tumeka maring dadane Abu Bakar wala bisa lan nganggo sapa Abu Bakar alaihima ing atase syams wal qamar ridauhu ing selendange Abu Bakar. Jadi ini hadis diriwayatkan oleh Abu Bakar dan ini juga Abu Bakar memberikan sebuah hikayat cerita di mana sebab-sebab Abu Bakar itu sendiri masuk Islam itu bagaimana prosesnya. Prosesnya itu waktu itu Abu Bakar itu adalah seorang pedagang berdagang di negeri Syam, dan di negeri Syam itu Abu Bakar bermimpi bahwa ada matahari dan rembulan yang berada di kamarnya, lalu kemudian mengambil keduanya, matahari dan rembulan itu untuk dipeluk ke dalam dadanya. Terus Abu Bakar juga menggunakan keduanya itu sebagai rida atau selendangnya. Kalau orang Arab itu biasanya kan ada selendang, itu Abu Bakar menggunakan matahari dan rembulan sebagai selendangnya di dalam mimpinya itu. Falamang tabaha mongko semangsane wis tangi sapa Abu Bakar dhahaba mongko lunga sapa Abu Bakar ila rahibin maring pendeta an-Nasara kang beragama Nasrani lias ala krana yen to nakoaken sapa Abu Bakar hu ing rahib anir ru'ya saking impen. Bahadoro mongko nuli teka sapa Abu Bakar wa qala lan ngendika sapa wa qala lan nyeritakaken sapa Abu Bakar ar-ru'ya ing impen wa talaba lan nyuprih sapa Abu Bakar minhu saking ar-ru'ya at-takbira ing takbir utawa ing takwil. Jadi Abu Bakar setelah bermimpi kemudian beliau mendatangi seorang rohib itu beragama Nasrani di Syam, di negara Syam. Itu Abu Bakar mendatangi itu dengan tujuan untuk mencari takwil mimpinya tersebut. Faqala mongko ngendika sapa ar-rahibu pendeta. Jadi pendeta ar-rahib ini yang didatangi Abu Bakar berkata atau bertanya, min aina anta saking endi to anta utawi sira wahe
Abu Bakar ki mau kala ngendika sapa Abu Bakar mimma kata iku saking negara Mekah. Jadi Rohib itu terus Abu Bakar bertamu ke rumah Rohib bertanya kepada Abu Bakar, kamu itu dari mana? Abu Bakar menjawab, saya itu dari negara Mekah. Kala ngendika sapa Rohib min ayyi qabilatin, saking endi ta qabilah, saking endi ta kaum. Kala jawab sapa Abu Bakar min qabilati Taim, saking qabilah Taim. Kala takon meneh sapa Rohib wa mal utawi apa to sya'nuka iku ngersakaken panjenengan kok mriki. Jadi Abu Bakar menanya lagi, kamu dari Mekah, dari kabilah apa, dari kaum apa? Abu Bakar menjawab, saya dari kaum Taim. Kalau di Arab ada kabilah-kabilah, ada kaum-kaum, ada suku-suku seperti Quraisy, Taim, terus yang lain. Jadi Abu Bakar ini termasuk yang dari suku Taim. Terus pendeta bertanya, apa yang kamu kehendaki sehingga kamu bertamu ke rumah saya? Apa yang kamu kehendaki? Kola jawab sapa Abu Bakar, at-tijaratun iku dagang. Kola dawuh sapa Rohib, saya khruju bakal metu fi zamanika ing dalam zaman sira sapa rajulun wong lanang. Jadi tadi Abu Bakar sudah menceritakan ya di depan tadi itu untuk Abu Bakar ke situ menceritakan kepada Rohib untuk mencari takwil mimpinya tersebut, masalah matahari dan rembulan itu tadi. Kemudian di sini sang Rohib memaparkan tentang mimpinya itu, dan sang Rohib ini bercerita seperti ini, saya rujuk bakal metu fi zamanika ing dalam zaman sira sapa rajulun wong lanang Hasyimiyun kang bangsa Hasyim yuqalu den dawuhaken lahu maring rajulun yuqalu den jenengi utawa den celuk utawa den dawuhaken lahu kedue rajulun apa Muhammadul Aminu, Muhammad Al-Amin. Muhammad Al-Aminu aran Muhammad Al-Amin. Jadi si Rohib ini bercerita kepada Abu Bakar bahwa di zamanmu ini akan datang seorang lelaki, di mana lelaki itu dari Bani Hashim, dari kota Mekah. Terus beliau akan disebut atau bernama Muhammad Al-Amin. Wa yakunu lan ana sapa Muhammad iku min qabilati Hasyimin, saking suku Hasyim utawa kabilah Hasyim. Wa hale uta Muhammad yakunu iku ana sapa Muhammad iku nabiyun, dadi nabi iku nabi akhir zaman, dadi nabine akhir zaman. Jadi terus sang Rohib melanjutkan ceritanya itu bahwa nanti ada seorang rajul di zamanmu, dan si rajul ini dia itu adalah seorang nabi akhir zaman, namanya Muhammad, beliau dari kabilah Hasyim. Laula lamun to ora, ya Rohib masih Rohib ya, lamun ora berarti kalau toh tidak beliau itu tidak menjadi nabi akhir zaman, itu tidak ada, maka falaula dzalika malangka lamun ta ora mengkono dadi nabi akhir zaman lama khalaqa mongko nuli yakti ora bakal nyiptakaken sapa Allah Gusti Allah as-samawati ing pira-pira langit wal ardi lan ing pira-pira bumi wa ma yakunu lan ora ana wa ma yakunu wa malan barang yakunu kang ana apa mafihi makang tetep ing dalem antarane langit lan bumi. Wa ma khalaqa lan ora nyiptaken sapa Allah Adam ing nabi Adam, wa ma khalaqa lan ora nyiptaken sapa Allah al anbiya ing para nabi wal mursalina lan para utusan. Wa huwa hale uta Muhammad iku sayyidul anbiya'i, bendarane ketuane para nabi, wal mursalin lan para rasul, khatimun nabi nakhale dadi pungkasane para nabi. Jadi jika toh Nabi Muhammad itu tidak ada di akhir zaman, atau Allah tidak menjadikannya nabi, maka sebenarnya bahkan langit, Allah itu tidak akan menciptakan langit dan bumi ini. Begitu juga Allah tidak akan menciptakan Nabi Adam, bahkan begitu juga Allah tidak akan menciptakan para nabi dan juga para rasul. Diceritakan seperti itu sama si Rohib ini, sama Abu Bakar. Makanya Rasulullah itu adalah Sayyidul Mursalin, jadi tuannya atau ketuanya para rasul yang paling mulia.
Wa anta hale utawi sira Abu Bakar ya dukhulu iku bakal mlebu tadkhulu iku bakal mlebu sapa sira fi islamihi ing dalem islami Muhammad wa takunu lan ana sapa sira waziron iku den percaya lahu maring Muhammad wa khalifatan lan dadi khalifah mimba di ing dalem sawise Muhammad wa hadza hale utawi iki iku takbiru ru'yaka takwilane ngipi sira. Jadi diterangkan lagi bahwa nantinya si Abu Bakar ini akan masuk ke dalam Islamnya Muhammad, akan masuk dalam golongannya Muhammad, akan masuk agama Islam, dan dia itu akan menjadi orang kepercayaannya Nabi Muhammad, sekaligus nanti dia akan menjadi khalifah setelah Muhammad itu sendiri. Jadi si Rohib mentakwilkan mimpinya seperti itu. Summa qala nuli kari-kari dawuh sapa Abu Bakar wajatu wis nemu sapa ingsun Rohib wa summa qala nuli kari-kari dawuh sapa Rohib wajatu wis nemu sapa ingsun nak tahu ing sifate Muhammad wa sifatu lan tegese sifate Muhammad fitau wa sifatahu lan sifate Muhammad fitau roti ing dalam kitab Taurat wal Injil lan kitab Injil wa Zabur lan ing dalam kitab Injil ini setuhune ingsun aslam tu iku mlebu Islam sapa ingsun lahu krana Muhammad wa katam tulan ngumpetaken sapa ingsun islami ing Islam ingsun khaufan krana wedi minan nasara saking wong Nasrani falamma sami'a. Nah, di sini ternyata si Rohib ini sendiri juga telah masuk Islam. Dia telah mendengar kedatangan Nabi Muhammad itu tersebut dari 3 kitab, yakni kitab Zabur, Taurat, dan Injil. Si Rohib ini memperoleh keterangan itu di 3 kitab itu bahwa akan tiba Nabi akhir zaman, yang dimana Nabi tersebut kriterianya adalah sebagai apa yang telah dipaparkan tadi, bahwa beliau adalah Nabi akhir zaman dan beliau adalah Nabi yang paling mulia, dan juga masalah Allah tidak menciptakan Adam, bumi, langit, dan apa-apa yang ada di dalam bumi dan juga langit itu tidak akan diciptakan jikalau Allah tidak mengutus yang namanya Nabi Muhammad ini. Falamma sami'a mongko tetekalane wis krungu sapa Abu Bakar. Oh ya. Dan ternyata si Rohib ini telah masuk Islam, tapi si Rohib ini menyembunyikan Islamnya karena takut sama orang-orang Nasrani di sekelilingnya, di tetangganya, itu kan semuanya orang Nasrani itu. Jadi si Rohib ini takut, makanya dia itu masuk Islam tapi menyembunyikan Islamnya itu. Falamma sami'a mongko tetekane wis krungu sapa Abu Bakar radhiyallahu anhu mugi ngridani sapa Allah Gusti Allah anhu saking Abu Bakar minar rohibi saking rohib sifatan Nabi ing sifate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam raka mongko lemes apa kalbu atine Abu Bakar wastaqalan lan rindu bronto ila ziaratihi maring mengunjungi Muhammad wa qadima lan lumaku sapa lan teka sapa Abu Bakar ila Makkah maring negara Mekah wa talabalan nyuprih sapa Abu Bakar hu ing Muhammad wajada mongko nuli ketemu sapa Abu Bakar hu ing Muhammad wa kanalan ana sapa Abu Bakar yuhibbu iku demen sapa Abu Bakar hu ing Muhammad la yasbiru hale ora sabar sapa Muhammad saatan ing sak walaupun ing mangsa sing sedelok min ghairi ru'yati saking liyane ora ningali Muhammad. Jadi kemudian setelah mendengar kabar dari sang rohib ini tentang sifatnya Nabi, tentang kenabiannya itu, kemudian si Abu Bakar ini beronto, dia rindu untuk bertemu untuk mengunjungi Nabi Muhammad, dan kemudian sang Abu Bakar ini kembali ke Mekah untuk bertemu dengan Nabi Muhammad, dan dia itu tidak sabar. Dan juga tidak sabar untuk bertemu Nabi Muhammad itu walaupun sebentar, untuk melihat Nabi Muhammad itu sendiri gitu loh. Jadi sangat suka gitu loh, Abu Bakar itu sangat suka dengan Nabi Muhammad. Tapi waktu itu dia belum Islam, cuman selalu mendatangi Nabi Muhammad, selalu ingin melihat Nabi Muhammad. Itu Abu Bakar pada waktu itu. Falamma tola mongko semangsane wis suwa apa al-amru perkara iku. Jadi ketika masalah itu sudah lama, antara masalah persoalan tentang si rohib
pendeta ini dengan Abu Bakar ini cerita ini sudah lama ya. Sudah lama, tapi Abu Bakar terus rindu kepada Rasulullah, tapi dia belum masuk Islam. Tapi dia sangat rindu, walaupun sebentar saja itu dia tidak sabar. Jadi walaupun sebentar itu, kalau nggak ketemu itu ya ingin ketemu gitu loh artinya. Kala ngendika sapa Rasulullah utusane Gusti Allah sallallahu taala alaihi wasallam ing ucapan yauma Aba Bakrin kulla yaumin taji'u. Jadi Rasulullah bersabda seperti ini. Yauman ing dalem ikilah dina ya Aba Bakrun ya Aba Bakrin Abu Bakar kulla yaumin ing dalem saben-saben dina taji'u iku teka sapa sira al ilayya maring ingsun wa tajlisulan jagongan sapa sira ma iya ing dalem sertane ingsun. 5 krono apa tala tuslim ora mlebu Islam sapa sira. Kemudian Rasulullah bertanya kepada sang Abu Bakar ini, wahai Abu Bakar, setiap hari kamu itu bertemu dengan saya, setiap hari itu kamu mendatangi saya, setiap hari itu kamu duduk dengan saya, artinya jandom atau jagong, duduk bersama itu loh, setiap hari seperti itulah. Lalu kenapa kamu belum masuk Islam juga? Nabi bertanya seperti itu kepada Abu Bakar. Faqala mongko ngendika sapa Abu Bakrun Abu Bakar radhiyallahu anhu mugi-mugi ngridani sinten Allah Gusti Allah anhu saking Abu Bakar laukum talamun ta ana sira Muhammad nabiyan iku dadi nabi fala budda mongko ora kena ora laka tetep kedue sira minal mukjizati bayane saking mukjizat. Kemudian Abu Bakar menjawab, jika kamu itu benar-benar seorang nabi maka ya harus istilahnya nggak mungkin kamu nggak punya mukjizat gitu loh. Minta pembuktian dulu istilahnya Abu Bakar itu. Faqala mongko nuli ngendika sapa Nabi Gusti Kanjeng Nabi alaihi salam alaihi muga-muga tetep ing atase Gusti Kanjeng Nabi apa assalamu keselamatan ama takfika ana ta ora cukup kanggo sira apa al mukjizatu mukjizat allati kang ra'aita wasmuru sapa sira fi syam ing dalem negara Syam wa abbara lan wis ngabari wa abarolan wis ngabari lan pus paring takwil ha ing sira sapa ar-rahibu ha ing mukjizat sapa ar-rahibu pendeta wa akhbarolan wis ngabari ka ing sira sapa rahib ka ing sira an islami saking islami rahib. Jadi ketika Abu Bakar selesai bertanya, Rasulullah menjawab, apakah tidak cukup untukmu sebuah mukjizat ketika kamu di negeri Syam dan kamu bermimpi kemudian ditakwili sama sang rohib itu seorang rohib itu mengabarkan Islamnya dia sendiri itu kepada kamu, apakah itu belum cukup? Padahal Rasulullah tidak pernah dikasih cerita demikian sama Abu Bakar. Jadi Rasulullah tahu kejadian itu gitu loh. Falamma sami'a mongko semangsane wis krungu sapa Abu Bakrin Abu Bakar radhiyallahu taala anhu mugi-mugi ngridani sinten Allah Gusti Allah taala hale maulur Allah anhu saking Abu Bakar kala ngendika sapa Abu Bakar asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasulullah ing dawuh asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasulullah. Asyhadu nyekseni sapa ingsun Allah ilaha ing yen ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illallahu angin Gusti Allah wa anna kalan setuhune sira iku Rasulullah dadi utusane Gusti Allah wa aslama lan manjing Islam utawa mlebu Islam sapa Abu Bakar wa hasunalan bagus apa islamuhu islame Abu Bakar. Jadi setelah mendengar itu dari Nabi, apakah tidak cukup mukjizat yang menunjukkan mimpimu itu dan kamu mencari takwil mimpimu itu dari seorang rohib dan sang rohib tersebut sudah mentakwili mimpimu itu dan juga kabar tentang masuknya Islam sang rohib itu kepadamu kan telah diberitahukan, apakah kejadian itu belum cukup untuk membuat kamu itu masuk Islam? Jadi Rasulullah begitu, padahal sang rohib tidak pernah cerita dan Rasulullah sendiri juga tidak pernah tahu tentang kejadian itu karena Abu Bakar juga nggak memberitahu tentang hal itu gitu loh. Maka setelah mendengar demikian sang Abu Bakar langsung bersyahadat kepada Rasulullah
asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasulullah. Jadi Abu Bakar seketika itu langsung masuk Islam, dan Islamnya Abu Bakar itu adalah Islam yang sangat bagus sekali. Di sini diterangkan seperti itu. Jadi ini hikayat yang pertama. Terus sekarang hikayat yang kedua, tapi ini dari sini nanti apa itu akan saya potong videonya, akan saya jadikan dua karena hikayat yang kedua ini sangat panjang. Hikayatun utawi ono hikayat ukhra kang weneh kana